Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Пу кӧзідігде мин кӧзіт пирем, хайди пу сайтха PDF файлны кире сӱріп, аны чарыхха сығар саларға. Браузерде nenatok.ru теен сайтын пазып, я, слэш пастыра, WP, анаң тире, админ теен сӧстерді пазып, я, анаң пасчазар энтерға. Сых килче мындағ кіріс кӧзенезі, сайтха кіріс орны, я, мында имя пользователя теен нимеде пасчазар постарыңның аттарыңны, кіріс аттарыңны, сибде мында постарыңның час сӧстеріңні толтырчазар, анаң пасчазар пу «Войти» теен кнопкаға. Азылча мындағ кӧзенек. Иң пурнада мында «Записи» теен таңманы кӧріп, «Добавить новую», наа пазығны, мин тадарлап чоохтаза, тирҷікпін аны. Азып, я, пасчазар андар, и азыл парча мындағ кӧзенек. Мында таңмалапчазар, кӧрімге алза, хайдағ мында кинде ады полар, алай ба хайдағ мында, ну, PDF форматы кӧбізі кинделер полар, электронный кинделер, аны тадарлап чоохтаза, я. Кӧрімге алза, піс ам ал поларбыс Радловтың ӱнетін тимнелген PDF форматта. Аның киндезін, я, ну, піди кӧрзе, Радловтың книгазы, я, ол пурнадох сыххан книга. Пістің тадар алыптығ нымахтарның кизектері пар анда, паза тадар нымахтары. Ну вот, я, образцы. Так, наречия тюркских племён. Ну, пір сӧснең, піс ам пу книганы кире сӱрербіс сайтха. Хайди аны идерге? Радлов. Ну, кӧрімге алза, піс ам мында пас салдыбыс, я, хайдағ кинде полар пістің: Радлов В. В. «Образцы народной литературы северных тюркских племён». Амды пасчазар «Добавить медиафайл» теен кічіҷек кӧзенегеске, я. Азылча мындағ ниме, анаң андар пасчазар «Загрузить файлы» теен таңмаҷахха, «Выберите файлы» пасчазар анда. Тап алчазар постарыңның книгаларыңны, я, мына ол Радлов пістің. Аны таңмалап, анаң пасчазар пу «Открыть» теен таңмаҷахха. Ол PDF файл идӧк сомнар чіли медиафайл теен килкім разделға кір парар, килкім пӧлікке, ол аның аразында полар. Мында оң саринда кӧрчезер ам, я. Ол кір парған, ам ады полар «Параметры файла». Мында файлның ады, прай нимезі пар. Амды, ну, пу мында таңмалалығ, я. Таңмалалығ. Алтында, оң саринда «Вставить в запись» теен ам кнопкаға пасчазар. Мына ол ниме пістің ам мында кір парды. Оң саринда амды пӧліглер аразында, рубрикалар тіпчебіс піс аны. Пӧліглер аразында табыларға кирек полар ӱнетін таңманы. Кӧрімге алза, піс ал поларбыс «Наука» теен таңманы, я. Мында кирек нимелерді анаң мин хос саларым, че сағам кӧзідімге ле. Науканы таңмалапчазар, пу наукаға киліскен тоғыс, я. Анаң «Опубликовать» теен кнопкаға пасчазар. Амды сыныхтабызарға чарир, хайди ол сайтта кӧрінер. Пасчазар пу оң саринда «Просмотреть изменения» теен кнопкаҷахха. Азыл парар наа кӧзенек, анда тим не кӧрчезер. Пу тоғыс мына піди сых парча сайтта. Ам ағаа пасса, браузерде ол тоғыс азыл парарға кирек. Я, браузерде кӧзіділче, ам полған на браузер аны танирға кирек. Мында пу тоғыстың таңмалары пар. Нандыра килерге читсе, пазох браузерде мындағ таңмаҷағыс пар, я, нандыра айланысха. Вот піди кирілче PDF форматтың прай документтері, алай, ну да, файл. Че, ну, ниме мында таныхтирға кирек. Мында хайдағ-да хоза пазығлар идерге итсе, хоза текст чізе, чарыдығлығ текст, тадар тілінең пас саларға чарир мында, мин піди хайдағ-да ниме, я. Таңмалап саларға. Че кӧргеннерің ӱчӱн алғыс ползын. Сірернең хада полған Сибдей Том.